ta neli ketho alam pusi pachingki tum. Neli kedamtang Bithung constituency pensi neli arjap thulo MAC constituency Bithung lo. BJP mate Bongo Sena keja atum neliphan nangjor bop nangpathi longji panta kabor-i. Halabangso arni neli kopai keme, kosonte neli nangtum angthek nangcheklang longle. Neli hadak campaign kedam, 454 arni kangsam alo, amatsi haladak Bongo Sena atum lapen BJP atum chingrumsi labangso amei nangphidunlo, labangso amei nangkephidun ta kalilang. Ilitum party APHLC athek kesong ahin sanjoksi neliphan nangkejordun bop aphansi neliphan nangjor. Seta labangso arni neli kopai keme, arnam nangkerapdun amatsi neli bang nangrore, seta hala gari along nangro amat ahin bang aphrang chingdar chot, la arnisi neli kejoklo. Lasi pini arni langtha, ilitum APHLC atum kachesong lake Bongo Sena atum pen ilitum jok nangji. Karbi, komane Teron, komane Ingti, komane Kramsa atum pen kachebohong, kachetheng ningje pule atum keklem kali. Muthe APHLC atum kachesong ke dak, itum aden lo. Bongo Sena atumsi voreng asai nangcheraidetlo. Longle patta latumsi nangcheraidetlo. Lapen kaprek a-contract latumsi klemdetlo. Trading license kali atum ta dak ta biha bipar ta klemdetlo. Lahai paklem longle Sixth Schedule ateng ajakong pen pusi ilitum keklem. Seta labangso nangkachesongdun thu ilitum aphan, Karbi atum amatsi ilitum aphan nangjor bopji pu asai ta ilitum keklem pon. Lasi Tuliram Ronghang aphan pini dak Hamren constituency pen neli pachini ingtung. Alangli public meeting along kaita monsam ingsamjin nangji, dhormo ave, party kipu nangne, lahai alang ningjever titi. Seta Bithung constituency along na, kaprek amosti along ke, kopine inghin kachejor bopji, kopine akeng chethungpetji pu ningje abang ave. Seta Bithung along abangke, amethang constituency along pensi, lahai ron amei alam hai alam kecheng pon. Lasi nelitum pu, Tuliram Ronghang ke lake CPI along uli. Lapen pini arni alangli Doctor Jayanta Rongpi aphan kopi pusi kachiri arat lo. Alangli ke ihut apor ahut ke alangli ke Red Army ta keklemdun abang lo ke. Arlo asong keklemdun abang lo ke. Jayanta Rongpi kapingkhat pen. Laso ateng pen si alangli ke non ta gunda akam keklem bom. Non lason lahai thengpi tipur ke la thengrai rai tu. Aning samse dak Karbi Anglong along ke. Lason tipur thengpi la thengrai rai tu. Lasi lason asai si itum CM kepangji bom nang lo tangte, ilitum adet kivir lake, itum MLA block itum khanjang pu. Lasi, ilitum chinilo je, itum aphan pulo je, Karbi atum, Khasi atum, Jaintia atum, lapen tribes atum do-an ke aphrang pen ta amethang methang adet do pulo. Lasi ningkan 200 aphrang alam areng kelong atum lapen British atum kapaklang alo thui long itum lang lo te itum checharji. Ladak pen kami itum thekpon longji. The Mikirs mate laso alo thui long kami itum lang ponte theklongji je itum methang adet do pu dak areng kelong atum pulo. Labangso alo thui long kami pupon Mikir a-country, Mikir adet pi pu ladak itum do. Lasi halaso pen ta itum methang adet do. Emethang adet do ajoine si Bharat Swadhin mate India Republic longlo aphi abangke itum aphansi emethang adet pi pu puno daksi itum aphan Sixth Schedule ajakong pensi itum aphan nangpilo, itum aphan autonomous adet ajakong itum long.